Yaso kami dito, yan. Si Eliezer. Eliezer, alis na kami ha. Ingat ka dito ha. Ha? Eliezer, come. Bro, Eliezer, napalap ka na kay Eliezer. Eliezer na. Bro, ako ka na bro. Eliezer, dali, Eliezer. Balik kami next year ha. Open ha. Balik kami ha. Gutom na si Eliezer. Balik kami sunod ha, Eliezer ha. Nakabalik pa kami ha. Eliezer yan eh. Eliezer. Okay naman yung dagat. Pet Eliezer eh. Dude, laki na niyan ha. Nagbalik mo next year na bro. Kilala ka pa kaya niyan? Next year? Gat-kagating ka na niyan.